Jazzmuusika sai alguse juba 19. sajandil USA lõunaosariikides. Aastakümnetega tegi ta suuri arenguid, kuid mitmed sündmused mõjutasid jazzmuusika arengut oluliselt, nii ka teine maailmasõda. Teisel maailmasõjal oli jazzile lausa laastav mõju. Sõja tõttu muutus reisimine muusikute jaoks keerulisemaks. Oli vähem bändibusse ja rongid olid enamuses kasutusel sõjaväelaste poolt. Tantsusaalid olid suletud üle kogu riigi. Mõned firmad lõpetasid muusikainstrumentide ja plaadimängijate tootmise, sest see oli ebavajalik sõjajõupingutuste jaoks. Paljud muusikud olid võetud sõjaväkke, kellest mõned said tugevamaid vigastusi või isegi surma. Nende seas näiteks Bing Crosby, Artie Shaw ja Benny Carter. Kõikide teises maailmasõjas tingitud raskuste tõttu tekkis uus jazzmuusika stiil bebop. Nii bebopi meloodia kui ka rütm olid keerukad. Võrreldes cool jazziga oli bebop aga lärmakam. Kuulsaimad bebopi muusikud olid pianist Thelonious Monk, altsaksofonist Charlie Parker ja trompetist Dizzy Gillespie. Jazzmuusika polnud tuntud vaid Ameerikas, vaid ka Euroopa riikides. Põhiliselt natside okupeeritud aladel, kus oli jazz mässu märgiks.